Fi'n credu'r ffaith fi jyst yn gwybod bod colur arall ar gwyneb fi yw. Oh na! Hiya guys! Croeso nôl I PopT. Nawr, yn fideo heddi, mae PopT di gosod sialens golur I fi. Os ydych chi unrhyw beth fel fi, mae gyda chi rŵtin. Fi'n licio cymryd amser fi I wneud yng ngholur I. Mae gyda fi, ti'n bod, rhyw fath o rŵtin, cam wrth gam, shwt I fi'n licio wneud yng ngholur I. Ond beth os bod fi'n rhoi y pwerau na I gyfrifiadur? Mae'r colur off, ac o flan fi, mae gyda fi 2 fag golur. Fi'n extra. Un ar gyfer brwsys, a'r llall yn llawn colur. Mae hefyd gyda fi laptop o flan fi, gyda'r Olwyn hyd, sy'n ni benderfynu ym mha ordor fi am rhoi fy ngholur I mlaen heddi. Yr eitem gyntaf. Primer. Nawr te, fel arfer byddwn ni yn rhoi moisturiser arno gyntaf, ond mae primer yn ffain achos hwnna'r cam nesa. Primer mlaen, cam nesa. Powdwr. Mae wedi dweud mor sych ar yngwyneb I fyd. Falle wneud hwn droi mas yn iawn, but it's yn teimlo'n really wrong. Eyeshadow. Mae'n edrych yn mad. Blusher! Oh gosh, iawn. Be fi fel arfer yn neud, fi'n rhoi cream, blusher arno, a wedyn seto hwnna gyda blusher bag powdwr. Mae'n edrych mor od achos bod croen fi jyst mor blotchy. Jyst gobeithio bydd y foundation yn cwlo popeth lawr. Eyebrows. Chwa be? Ar y pwynt yma, mae'n ffain. Eyebrows arno. Moisturiser. Mae hwn jyst yn mynd I sbwylo popeth. Mae jyst yn cwni off da. Fi'n credu'r ffaith fi jyst yn gwybod bod colur arall ar gwyneb fi yw. Oh na! Please. O'r diwedd, concealer. Diolch byth. Ond, fel arfer, fi dwi'n defnyddio concealer o dan llygad fi. So, na gyd o concealer fi'n rhoi arno. Ddim yn edrych yn well, ond, na ni. Mascara. Class. Setting spray. Lash curlers. So fi newydd rhoi mascara arno. Gadwch I fysychu tro bach. 4 peth ar ôl. A sy'n foundation dal ddim di bod. 10 awr. Da iawn foundation! Woo! Ti'n penderfynu ymuno dyn ni. Yay! Bronzer. Bach ar y moch I, a fi rhoi bach ar yngwyddwg I fyd, achos dyw'r gwddwg byth yr un lliw ar gwyneb. A mae lip liner di dod lan. Lliw bach neutral, fel na. A dyma ni. Yn amlwg, fi'n edrych yn washed out ofnadw. Mae llygad fi braidd yn dodgy, ond o'n I bai am hwnna
bydden ni yn hapus i adel y tŷ fel un, fi'n meddwl. A dyna ni am fideo heddi, guys. Os nathoch chi fwynhau fideo heddi, cofiwch i roi thumbs up i'r fideo, i danysgrifio ac i wasgu'r glwch bach notification am ragor o gynnwys gwych gan PopT. Ond tan fideo nesa, ta-ra!